tla loka. Ho tla loka. Ka lehlonono eka marangrang a dumela ho bua le rona e re ko dumedisa hape o marangrang ke re dumela. Metsotso e 17 hantle ka morao hora ya borobonga. Ha pina e sa tsamaisane le wena, pina ya bophelo, o ske wa nyahama, ske wa lahla tshepo, ske wa ngala bophelo, ho tla loka. Ho jwalo bophelong. Ho na le nako e thata, ho na le nako e boima, ho na le nako e seng monate, ho na le nako e bang bodila bophelong ba hao. Ho na le nako ya meutlwa bophelong. Ske wa phakisa ho ngala, ske wa phakisa ho tepella, ske wa phakisa ho nyahama. Iphumane, ako ipatla o iphumane. Ha dinoto tsa pina di se hantle bophelong ba hao, ha sore ho fedile, ha sore ho fedile. Mohlomong kona bophelo bo qalang, wena o so bona ho fedile ka bophelo. Wa etsala bophelong hore ho be bodila, ho nkge ho sa bola bophelong. Wa etsala hore bophelo bona bo betse ka diretse, bo betse ka diretse, bo ske ba o bapadisa. Wa etsala bophelong hore bophelo bo silafatse, o iphumane o le ditshila. E la o tsama diterateng, e be ka motho o tloa le monko wa hao. Wa etsala bophelong, o ske wa nyahamiswa ke ntho tse jwalo. Ema, o tiye mabenkele. Dumela ngwaneso, dumela ngwaneso, dumela ngwana mme, ke na le wena. Kgotso, kgotso, kgotso. Ngwana mme, momamedi wa ka, ke na le wena. Kgotso sengone. Ao sole, dumela hle. Omtami, Mariana dumela, Mariam Nanki, Opa. Tla, metsotso e 21 ka morao hora ya borobonga. Makgulong a matala le Sedi FM. Ha ona tshebeletso e nngwe e tla o fa mofuta o tjena wa lenaneo ntle ho le Sedi FM. Ke le Sedi FM fela e o fan lenaneo lena ka nako ena, ka tsatsi lena. Ho etsala hore bophelong ho be bodila, ho babe bophelong, ho babe bophelo, bo lokile ha bo baba, bo lokile ha bo baba bophelo. O tla e hlola ntho eno o shebaneng le yona, o tla e hlola, o tla e hlola, o tla e hlola, o tla e hlola. O ske wa lebala, o ske wa lebala
gore leetong lena la bophelo ho na le ntho o tlamehileng hore o be le yona. Thapelo. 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 Rapele. Thapelo e tibile le ho feta lewatle. Tibile le ho feta lewatle. E kgolo le ho meloko le meloko. Thapelo. Ske wa ilebala. Le Jesu wa Nazareta. Jesu moratafita. Ngwana leloko la Juda. Una rapela. Una tseba matla thapelo. A tseba hore thapelo ebile o bolokela nako. Una tseba hore thapelo e watametsa pela seabi sa mahlonolo. E watametsa pela monga bophelo. Ha ho le bodutu ona jwale bophelong ba hao. Botla feta. Botla fela. Botla fela. Ska phela hara bodutu bona. Ska phela hara bodutu bona. Bodutu bona bo ske ba fetwa pina ya hao ya bophelo. Ho baba hona ho ska fetwa pina ya hao ya bophelo. O ske wa tswa wa metswalleng ya hao ya re ha o fihla ho bona wa ba jwetsa ka ho baba hona wa bophelo ba hao. Le ho bola le ho nkga. Ha bana taba le ntho tseo. Ha o qeta o potela ba bua ka wena. Ha o qeta o potela ba seba ka wena. Ba rona o tla fella kae. Bona ka jeno matha ho bona. O tlo ba jwetsa mathata hao. Bona ba itseng le bona ba na le mathata a bona. Bona ba itse eng le bona ba na le mathata a bona. A jare. Jara fapano sa hao. Jara fapano sa hao. Oh. What? Hallelujah. Metsotso e mashome a mabedi le metso e mehlano ebile ke mashome a mabedi le metso e tsheletseng hona jwale ka morao hora ya borobonga. Sheba mona ngwana mme. Sheba mona. Sheba. Bophelong ba hao ske wa iketsa kobo ya sepetlele. Tlohela ho iketsa kobo ya sepetlele. Tlohela ho iketsa kobo ya sepetlele. Tlohela ho iketsa mosamo wa sepetlele. Tlohela. Ntho engwe etsang hore o iphumane o se hantle o ikentse kobo ya sepetlele. Man le mang o tla ho wena ka dintho, man le mang o phuthela le ntho tseo sa tlamehang ho di phuthela. O mamelana le dintho tseo sa tlamehang le ho di mamela. Hape o kena le dintho tse sa o tshwanelang, tse sa o ameng, tse sa o batleng. O tjena hobane o ikentse kobo ya sepetlele.
Kobo ya sepetlele e tla o phuthela ha o bata, e tla o phuthela ha o kula, e tla etsa kore kobo ya sepetlele e phuthela ntho e nngwe le e nngwe hle motho. Mosamo wa sepetlele ke mang kapa mang. Ha o tswele pele bophelong tjena ntho di hana o tsamaya go ya ka moo batlang ka teng. Itekole, itshebe. O ikentse kobo ya sepetlele. Ha ona ntho o sa itsebeng le ya mono mo o dulang teng, le ya strata seno se o phelang ho sona. Ha ona ntho o sa itsebeng, ha ona ntho o sa ikeneng. Gona jwale mona ho marangrang a hao so ngotse dintho tse kore o kene le ntho sa itsebeng, so o ikene mona ho marangrang o so bua ka yona, o so kore hey tloela ho iketsa mosamo wa sepetlele wena. Hai ntho sa ikeneng, ha ona ntho sa buing ka yona, ha ona ntho sa arabing. Mang o ya tla ho wena ka ntho itseng, mang o tla ho wena o a phuthela, mang o tla ka ntho itseng o a pisa, mang o tla ka ntho itseng o a pizza, mang o tla ka ntho itseng o hey Hakole bue boitumelo ke a bona o kene mosweu, ke a bona le wena Nkosi, ke a bona ke na le wena Kajeno Nanki, ke na le wena Sana wa Mokwena Khotso. Wa tswa momamedi bophelong bona bo re bophelang ho na le batho ba bang ba sa batleng ho fetwa ke eng kapa eng. Ho na le motho ya jwalo, ho na le motho ya jwalo. O ya amohela ka o yetsa eng, o yetsa eng, o yetsa hona, o etsa kore o ikentse kobo ya sepetlele. A tswa kobo ya sepetlele e re apesa kaofela ka malwetse a rona a fapaneng. Ho na le motho ya jwalo, ke kobo ya sepetlele. E mong ka mong a sa iphetotse kobo ena ka teng, a sa iphetotse mosamona ka teng, kore le hae mo a phelang teng ha kgone o etsa hore ntho di tswele pele. Ha hae mo a dulang ha kgone, ha o be le tswelo pele lapeng la hae, ha iyo. Hayo hobane o tsamaya kenana le dintho tse wa sa di tsebe, a sebetsa modimo a mo file mosebetsi, empa o bona motho ona a sa tswele pele, o bona motho ona a sa tlei, metswalle ya hae ntse hela sheba bona batho ba o tsamayang le bona ba e mong wa bona o ile o reka ntlo, bona bana ba o tsamayang le bona ba thotse, mong o thotsitse o ile o reka koloi. O tla mmona beke tlang o tla ba tsamaya ka koloi, beke tlang o tla ba tsamaya ka koloi, o tla mmona. Mo shebe kgweding tse pedi tse tlang o tla ba le hae ka tlung, a iphumanetse ntlo, a reketse bana ba hae ntlo. O
setse wena o le kobo ya di-warding kwana, o setse o le mosamo wa di-warding, o setse o le mosamo wa casualty, o setse o le kobo ya casualty, setse. Wena o ikentse kobo ya sepetlele. Eya, o ikentse mosamo wa sepetlele, o sama ntho ye nngwe le nngwe. Man, a ko tswe dinthong tsena o ko shebe bophelo ba hao, a ko tswe dinthong tsena o ko shebe hore na jwalo ka modimo o hlononofaditse ka mosebetsi, shebe hore na o etsetsa lelapa la hao eng, o etsetsa bana ba hao eng. Re ka mona ba o thiba ka mona o motho gore o majiteng, wena o sa ile o dula o majiteng helang ko wena o tshwarana le ditaba tsa bona mono, ko wena o re lokisa mathata a bona. Tloela o iketsa kobo ya sepetlele abuti, tloela ausi ke wena ka mona ha o kgone lokisa taba tsa hao, ha o re ba o thiba ka mona o so mathile o kae o metswalleng ya hao, ha o re o thijwa ka mona jwale matsatsi ana le ntate o sa tlamea hore a o thibe o le dishibining, ha o re ka mona o sa tlamehile ra o thibe o etsa ka mehlolo. Motle metsotso 25 ho leba horenga ya leshome. Moruti Maine ho na le mo re yang teng e re ke tle ke tloele momamedi ka taba tsena hore a tle a nahane, a tla ipotsa dipotso, momamedi a ipatle, a itshebe, a itekola, nke seiponi se o rileng ra qala ka sona hore motho a nke seiponi a se behe mona, a itekola se tla mmolella nnete miskeke sa motsheha, seiponi se tla mo jwetsa nnete se keke sa motsheha. Bane ba molelekisa maobane ke motho wa ntate o ya le hobane o kena ditaba tse a sa di tsebeng, e mong ba mo tlapile maobane, e mong ba mo kentse stebele maoba, e mong ba mo kentse seeta hobane o kena le dintho tse a sa di tsebeng, o tsama a kena le mo a sa tlamehang o kena teng, khale o ntse ho bua le yena o etsa o ya kena gore hohle mona o ya kena, o tlila matha sa tsebe taba tsa hobane o fofa ka hohle mo sa tlamehang gore a fofa ke teng. A ko mamele lenaneo lena la makgulong a matala le bue le wena ka jeno, a ko mamele lenaneo lena la makgulong a matala le tsamaye lona ko tlo mamela gore re ya kae ka bophelo selemong sena. Hona le re o tena batho, tjhakela batho ka leshano, hona le dilo tena batho mona o etela batho ka ditaba tseo seng tsona, o isa dintho tseo seng tsona bathong. A ko mamele lenaneo la hao kilena, ha o ko dule fatshe, mamele lenaneo la makgulong a matala. Basadi ba tsamaya ke bale ba hatela pele, banna ba tsamaya ke bale ba fofa, banna ke bale ba ile. O setse mona o ikentse lepai la Barakwana, o setse mona o ikentse mosamo wa Barakwana. Ntho engwe le engwe a iphuthela, ntho engwe le engwe a esama, ntho engwe le engwe o itlama ka yona, ntho engwe le engwe o itlama le ka ntho tse o sa tlamehang o itlama ka tsona man.
gore ko fe pina hobane hona le mo ke yang teng a ko ntumelle hle moruti maine ke fane ka pina modimo ba fileng talente Butho Yolanda Vuthela ha o mametse mantswe ya bona o mametse yona pinena o mametse molaetsa wa pina ena botle bo bokalo botle bo bokalo botle bo bokalo e re hona jwale ke kene ditabeng tseo ko tshwaretseng tsona Momamedi ha o le ka koloing wena ya ntshebelletseng o le hole mose ho mawatle le wena ya dulang a dutse le nna lenanong lena la maqhulong a matala a dutse le ntate moruti maine re a leboa ke a kgolwa sena seo motho o qadileng ka sona se tla dula pelong ya motho hore a ko itlhokomele wa sala itlhokomele wa sala ha ke le wena e ka re ha ke utlwa ditaba tsena ka tloela le jwala ka inahana hantle ka iphumana ka ipatla hore ke nka ke iketsa dintho tsena kaofela ho batho bana kaofela ke nka ke iketsa hore nka dula fatshe ka ipatla ka ipotsa dipotso ka ribe a se nna ba nna iketsang kobo ya sepetlele ebe a se nna ba nna iketsang mosamo wa sepetlele hore ke iketsa dintho tsena kaofela ka neng la bohlano ha ke yo moqebelo sonta ke ona ke kenang ka jeno ke kena ka dintho tsa ka ha ke yo la kana ha ke yo kgwedi a ifedi ka ke tswa neng ke kadima ditšhelete ke hore tsetla etsa hore ke kgone ho fitla mosebetsing ke eng ho etsa la eng ka nna ha ke tshwane le koboe gore ke etsa hore e tle re la o feta sepetlele o inahane e ra o feta clinicing o inahane hore e banna e ra o feta o bona ba ngotse casualty hore e ba ke tshwane le kobo ya casualty e ra o bona ambulance e feta ya kwana hore he banna e ba ke tshwane le kobo ya ka ambulanceng e phuthelang hohle e re phuthelang kaofela re le dikotsing re kula re le tsietse e be banna e be ke nna yo banna ha ke inahana re ke ipatle man ke itukise bophelong baka ke a sutha moo ke tla mona ntate maine ke qetela pale o rileng ra tshepisa Momamedi hore re tla e qetela le wena le ha iso fele empa ke a moshanyana yani eo mookamedi a ileng a mo roma hore a tsamaye a ye ho mmae ha fihla hlapise mmae matsoho a ye le maotong ho mmae ke taba ya moshanyaneno Kamora dilemo tse 13 a sebetsa moshanino a sebetsa ka matla a khutlela ho mookamedi tsa fihla femeng e a fumana hore mookamedi ha sa leyo o sankile e penshene o beile meja fatshe a tsama matla ba fumana mo wa dulang hona le ntho e moshanino a neng a itshwere letsohong la hae ha fihla ho ntate eno hore ho yena o sa nkgopola wa mosheba o ra ke sa o hopola hantle hore ke nna yane o ileng wa re ho nna ke tle ke tsamaye ke khutlele hae ke ilo tshwara matsoho a mme ya ra ke khutla ke hlola le ho bua ka khutla ke theola meokgo a re ke a o bona monna jwalo bewa ke mona a re ke ne ke tlo o bona hlentate mme wa ka o le modimo 76 hona jwale fela hona le ntho e sa le alla ka yona mme ke kopa hore ko fe yona ntho ena o tlo ise
ke wena a tla mo tsebisa hore e tswa ho mora. Mme wa moshane enwa ha ka nyalwa. Moshane enwa yena ile ngaya a tshwara matswa mma ya utlwa hore ho na le masapo a robeileng, ho na le masapo a sa dulang hantle. Na sa tsebe ntatae, na so bone ntatae, na sa mo tsebe. Le mma ya ka ikgathatsa hore hana bue ka ntatae ho yena. Fela ho na le ntho yo mme a neng a rata ho bua ka yona. Mme o na rata hore a re, ka tsatsi le leng ha motho o ka wa re wa kenya reng mona monwaneng mona. Ha o ka re fela pala monwana fela wa re fela, wa re le sale fela, gore batho ba ke ba bone le wena hore o kile wa nyalwa. Mma o na rata ho bua ka ntho eo haholo. A re nako nngwe jwalo ka re tsama mane mo maqheku a tsamang teng, ke kopane le ba habo eo a ileng a mpha ngwana. Mme ke utlwe bohloko kore e be ka pelong ya ka ke kore ke batla ba mpone, wa tsaba ka ba ka mpona ke se ke itse reng, ke se ke itse le salenyana. Moruti Maine moshimane enwa a rekela mmae le sale la Khauta, mme a bila mo reketse le sale la taimane ya mmala o bolou. A mo reketse le sale la taimane ya mmala o bolou, o blue, tshwanang le lehodimo. A fa ntate a re mookamedi, ke kopa o tlo ise o ko lo fa mme wa ka e sale a llela ho rwala le sale la monwana. Beke ka mora moo monnenwa a kileng a mo roma a re ho lokile le sie ke tla fihla lapeng a mo fa di-address, a mo fa dintho kaofela. Nako a re o tswa monyako a kgutlela ho monna moholo enwa hape moshane enwa a re wa tseba keng, mohlamonena ke ne ke bua le wena hore ke ile ka utlwa le masapo a seng hantle, a sa dulang hantle. E ne re ha ke mo tshwara ka baka la mosebetsi, e re ke nke mabenkele hona jwale mo Mamedi, e re ke tshware mabenkele. Bothata le mekaniki ho blacklistwa lebitso ka phoso kapo tlhalo ntle le kgang. Client Legal e fana ka tshebeletso tse hlwahlwa tsa molao ho Maafrika Borwa ohle. Diplane tsa rona di theko e tlase. O ka fumana tshebeletso tsa molao tse fihlang ho boleng ba 745,000 rand ka selemo. Re cover ditaba tsa setjhaba, bohlokotsebe le tsa mosebetsi. Makgotha a rona a naha ka bophara a emetse ho tshehetsa hora tse 24 ka letsatsi. Ebile diplane tsohle di kenyeletsa thuso ya bail ya 5,000 rand. SMS lesedi ho 39771 ke lesedi. Ngwaneso, amen. Ke na le wena, ke tsamaya le wena o tlo o shebe ha ntse o mametse seyalemoya, o shebe hore na bana ba bapalla kae hle. Lefatshe lena le bodutu, makeishene a rona a bodutu. Ha o mo romme lebenkeleng hona jwale o tsone o mo shebe hore ba neng a dieha hakana. Lefatshe lena ha le sa le monate le bodutu haholo. Ha khutlela hape o monna. Are monwana wona wa mme
o no sa ema hantle. O no sa ema hantle, o no robehile jwale. Ha mpolella jwale ke mmotsa ke hobane monanona ha wona o no re ngo batla hore o rwale lesale. A re tsatsi le leng itse ke bua le ntatao. Ha ke batla ho bolella hore ke ne ke reng ho yena. Kenya seeta. Kenya seeta. Jwale itse ke re ke a thiba. A ke thiba ka hona monwana bona. Roba lesapo lena. Ke ile ka dula ka lona lesapo le bohloko ba lona ho fihlela lena. Jwalo ka ke le le modimo 76 ha ke a ka le isang ha ke ile ka le tlama nna ka bonna ka ikoka haka ka tlung. O jwetsa monene itsa qetile a tswa monyako moshimane a theola meokgo. Ha le ka koloing a bua le mmare. Ha mo kamedi enwa wa ka a ka tla. Ke tla be ke kgotsofaditse mme wa ka. Ke tla be ke etseditse mme seo sa leng alla ka sona. Monwana wa hae o tla ba le kgauta le taimane yeo sa leng alla ka yona. Gore batla hore le ha le mane a ilo lata ditjhelete tsa ile bonkgono le maqhekwana mang. E re bana ba wa reng ke ba ha bontate ha ba mo sheba ba bona monwana wa hae. Ba hopola hore mohlomong hona le motho e mong ya monkileng ya seng a dula le yena. Ha ke entse tjena ke a kgola ke tla fodisa pelo ya mme. Ke a kgola ke tla etsa pelo ya mme e lebale. Ke a kgola ke tla etsa hore pelo ya mme e tla le thabo. Ha sa tla pina ka pelong ya hae reng. Ke ile ka phoqahala. Ke ile ka phoqahala. Ntata o ile mphoqa. Batho ba ile ba bua ka nna. Mohlomong ntho tseo kaofela ke tla di tlosa. Moruti maine ke a pine. Hobane jwale ke tlo o lata jwale. Pine ena e re ke tle ko o bitse o kene. Pine ena e re ko o bitse o kene. Ha re mpa ntho e mmakatsang. Mme ha mpolelle le dibitso la mothinwa. O re fela ntatao. Ha mpolelle le nna ha ke no mmotsa ha ke no mo fata. Mohlomong modimo tla mo boloka hore ka tsatsi le leng a dule le nna mpolelle. Kana ko wa kganna o tseleng. A re modimo e fa mme bophelo hle. Adima mme bophelo modimo ke a o kopa. Hore tsatsi le leng a tla mpolelle hore ke mang a ileng a roba monwana wa hae wa lesale. Oba! Ai! Ei! Oh.
Oyatsila Yisang Take sure Zamangube Arelona Baratango Pelakantu Lemonati Ntate Muruti Maine Hobaning Wanainwa Haile Abatlela Mai Masalia Hobaning Aila Heta Lemalawo O Butala Balehodimo Muruti Maine Hobaning wanena hape aila khutlela ho monane a ile ngara ko tsamaye o ile o tshwara matsoa mmao hobaneng a kopa yena hore be yena ya ngmaye merwe semaye le sali lena o masibu Lelegu Yesu Oguba Ay, mine Hey Oguba Dabdema daun Mine lintsulane la haule kai lintsulane la haule kai le ako bine pine nam ka ntsulane la haule monate le modimo o fileng lona mane ke a utlwa kodilo lena ha re khutleleng ho modimo ha re yeng ho yena ntate motaung Hey, papani sa kodilo la khale Wapamisa le kodilo leo rileng ra matlakalo na maneong la makhulong a matala Oh Mufuke le re masibulele ku Yehova masibulele ku Yesu Hallelujah Ntate motaung jwale o khutletse morao haholo Mufuke Itse hao ya ho ngwana enwa ka sheba ka mona Hey
ka leka jwalo ka monna wa Mosotho Hallelujah. gore nke ke fate sesiung ke bone na ebe ha ona ntho e ka ka e fumanang e ka nthusana ne ona maqulong ntate Motaung ke hopola hantle tsatsing le Hallelujah. a ke sa hopola selemo mo re ne re bua ka mohlankana yenwa ntate Motaung mookamedi wa mme wa hae Ke le mo se shwileng. a re ho yena monna a boye Hallelujah. o kolo shebisisa matsoho a mme wa hao Ah, lekulisisa le maoto a hae matsoho ana wa shebeka hare hallelujah. empa ka jano lena ntate Motaung Hey, re nyoloha ka morao ho dilemo tse 13 hallelujah. jwale mohoma o ntso o kene mohlankana a sebetsa ka thata Eh, yahle. tshwere ka natla moshana yeso ntate Motaung mobane o ile a thola dikeletso ho mookamedi mookamedi a re ke batla o lo sheba bopaki ho mme wa hao Hallelujah. e re ha o nka joko o e beha mahetleng a hao Yes. eba o tseba hantle se o tshwanetseng o se etse ntate Motaung dilemo tsena kaofela momamedi re tlo fihla lemo tsena kaofela tseo mme eno a ileng a di sebetsa a ba tlohela mosebetsi a sa phomola hoba dilemo ne se di dumela Yeah, hey, hey, hey. ho na le tlhoko ya nang le yona Ah, maine. Hey. Meno ho na le ntho eo ha e tsitselelang empa ha bua o keke wa e utlwa ha mo shebile o keke wa e bona empa tlase ho yena le hoja a sebetsa ho na le ntho a e tsitselelang ntate Motaung dumellana le nna momamedi dumellana le lenaneo la makgulong hore nahala bophelong bona o be le dintho tsohle empa ho be le ntho o e hlokang Ah, maine. Ah. Ah. Kakata. wa kgonahala o atelwe empa ho be le ntho o e hloka Kakata. mme yena o sebeditse hantle monna hae a mo babatsa mo opela matsoho empa ho na le ntho ya e hlokang Kakata. dilemo di ntse di tsamaya mme yena ho na le ntho ya e hlokang Kakata. ntate Motaung ho a kgonahala momamedi a ke tsebe na o mametse nanao lena o lo kae potso ya rona ke ena ke ntho ena yeo e hlokang ke ntho ena yeo e lelang ntate Motaung mena Oh, ntho ena o hola le yona hallelujah. wa tseba mmenwa mohlamorana a sheba matsoho a hae Yes. mohlanganela a sheba matsoho a hae Ah, a fumana ho na le lesapo monwaneng wa hae le kgoballetseng yeah, yeah. letsohong la hae le leseadi monwana ona wa bobedi Ah, fumana o kgoballetse mme wa hae mohlana mo phethela ntate Motaung ho na le maqeba a mang a re hopotswang ke ona kapo a re hopolang ha re sheba matjhatjhetsi ha re sheba mehwabadi re a hopola o ile ha etsahala mme enwa o patile bitso la ntatangwanenwa hey, le ha le metse hallelujah. o re nkeke ka mo hlahisa hampe Hallelujah. le metse mmenwa o ntshahana o ntsha lebitso la hae Ah, ya ke batla ngwana eno a tla mo hlola Joe. le metse mmenwa ntate Motaung lesapo lena la monwana wa hae Ah, maine. mohlana a thiba dirifi tsa monna ya rwalang size 10 Hallelujah. a raha ekare o raha ke tsebe na o raha eng mosadi wa modimo a rapaletse fatshe ha e sa le tsoho tse fahlehong Ah, yeah, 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 yeah. rifi ya fihla ya pshatla lesapo la hae
a phela ka pain eo ntate Motaung ka ka lenaneo le fetola tshobotsi a phela ka bohloko boo ya mosebetsing ka bohloko boo Hallelujah. a hodisa ngwana ka bohloko. Hallelujah. Ntate Motaung ke bua nnete ka nna mananeo la makgulong hona jwale ho na le bohloko bo qetang ho sisinyeha ditulong tsa bona. Yahle. Ah, moruti wa ka. Mina o utlwa pain bohloko letsatsi le leng le le leng. Empa ha bue lebitso la monna, Ha le bui. ha bue lebitso la ntate moshanyana, Ha le bitse le o le bitsa. o ntsa thotse ka lona. Thotse o itse tu. Hobane mohlomong re tsatsi le leng Hallelujah. monna yena o tla menahana le mehlala Ah, maina a man. ha fihla ho yena a re ke sa hopola tsatsi lela ha ke a o fa dipalesa ke o file bohloko Ha. jwale ke tlile hore ke tlo patala mekoloto ile ka o raha ha ke ne ke tshwanetse hore ke o baballe Ai, maine. ko shapile ho tla ke ne ke tshwanetse be ke ile ka o tshwara diatleng tsa ka mme yena o ntsa hana ka lebitso hobane tshepo ha e ka swabisa ba habo yona o le mohlomong tsatsi le leng o tla utlwa motho a kopota e re ha bula a kopane le monna ya ileng a mo rata e re ha hlaha re ke kopa o ntshwarele e re re lokise ditaba ntate Motaung. Mamedi ya ke tsebe na o mametse neno lena o le kae Oh yeah. empa ke utlwa matla naneo lena. Hallelujah. Ntate Motaung ke kopa re ke re shebane le morena wa rona ke ne ke re mohlomong menwa Oh, a mang a mabaka a entseng hore a nna thole ke a o rona nahana tsatsi le leng hallelujah. monna wa hae kapa ntate ena ya mo file ngwana o tla ikgopola le ha o le jwalo La o le jwalo. le ha o le jwalo La o le jwalo. o sana dilemo tse 70 a nang le metso e tsheletseng Le modile. empa tlhoko ha e a tsofala Empa tlhoko ha ya tsofala. dilemo di tsamaile tlhoko e ntse le teng Le modimathile tsa ba tsamata tlhoko ntse e le teng. morantsha hopola mohlambaya neng a bua mantswe yana a re letsatsi le leng ha nka ka ipona ke kentse lesale la monwana Kakata. a re nka thafaswa ka marang Kakata. jwale nthwena ntate Motaung mora wa hae o ntsa e tshwere O itshwere. wa itshwere hore ke bone lesapo la monwana wa mme le kenyang lesale la monwana ke le khoballetse mpa tlhoko e teng ka mantswe a reng letsatsi le leng ha nka ka ipona ke kentse lesale la monwana mosadi moholo hore o a bone maqheku le maqhekwana a mang a kentse lesale la monwana Wow, shame. ntate Motaung ke Hey. Hey. Ha. ho na le peselena ya 40 peselena ya 70 a nang le motso o le mong leqhepe ke 490 a nang le metso e mene 494 ke peselena ya 71 Ke ho yona moruti. Ke ho yona moruti ke kwe. Hey. Hey. O seke wa ntahla mehleng ya botsofadi ba ka. Ha matla ka fela. O seke wa ntlohela. Ha.
botsofadi ba ka ntate ntse ke na le tlhoko ya hore le nna nke ke kenye reng monwaneng wa ka ntate le ha monwana wa ka o qoballetse Impa. ke tsetse ka mohang Impa. Yo. hore ntate ke mpe ke fumanetse e ba Bebele e reng o se ke wa ntahla Mehleng ya botsofadi ba ka. ha matla a ka A fela o se ke wa ntlohela. ntate Motaung re se re kgutletse femeng moshanyana a fihla a kokota ha e sa le moshanyana se hlile re mohlankana ya tile Moruti wa ka. a fihla ba re ho yena o batla mookamedi mamma ba re hayo sana le dilengwana a beile meja fatshe a batla diaterese ba ka mo tholang ntate Motaung ke kopa re shebe taba ya kganno ya mohlankana enwa monna ileng a mo thusa monna ileng a mo bontsha bopaki ba o tshaba ka thata Hallelujah. ha na sheba matsoho a mme wa hae o kgutlela ho yena O khutle ho baneng? ntate Motaung re na le siki kapa lefu le tjena la hore batho ba re thusitseng ha re kgutlele ho bona Maine. mohlang ke tle le shebileng ka ho rona re lebala motho a ileng a pula le mati la hore re tle re latse monoho Ai maine. ntate Motaung re na le lefu leo la ho lebala batho ba re thusitseng re na le lefu la hore mohlang re phamisitsweng re shebela ba re phamisitseng fatshe ebile re ya ba lebala re ba le lefu la ho lebadi le ke sa tsebeng hore na re linkile ka empa mohlankana enwa o pholletsa le metse kaofela ngwane motona re ke ratla mookamedi Oh. wa mantswe ya bophelo a nthomella ho mme ke lo bona bophaki Hallelujah. ntate Motaung ke tlo kopa re botse molomo wa Jehova momamedi ke kopa thuto e re ithutang yona karolong ya pele Oh yes. batho ba ileng ba o thusa o ska ba wa ba lebala ba ne bophelo ke lebidi Bophelo ke lebidi man. re hora ya 11 ha e fitile banana o sane ha inotla ntate Motaung o kgutlela morao jwale se le paki e tsamayang ka maoto ha mo fumana momamedi tlole nna ke mpa fela ke pheta ditaba Hodima hloho metsotso e 14 ka mora hora ya 10 o mametse makgulong a matala le Sedi FM ka Kata Maine. ntate Motaung nna le momamedi le wena Hey, re sebele pela mohlankana eno le mookamedi wa mehleng wa mme wa hae taba ya ileng ka yona mohlankana eno o hodile haholo kelellong ke rapela modimo hore ka hara Afrika Borwa hallelujah. a re tsosetse bahlankana le barwetsana bao ditsebe tsa bona di tlang ho utlwa taelo e re mohlang dintho di lokang ba kgutle ba leboha Oh yeah. ntate Motaung mohlankana eno ha bua le mookamedi wa mehleng ba ne ke batla re tlo botsa molomo wa Jehova ba bua nako ya re ngwatswa Hey, ore ha ke na tsamaya e le hore ha ke a hlahisa tlhoko ya mme hey. Hallelujah. ankana ha sebedise ha tle reng e le nngwe Baine. ankana eno o tla le reng e felletseng ke a kauta re bona taimane ya bolong ba mmala ba le hodimo jale ha re a
tsebiswa ntate Motau boima ba yona Bui. ba yona momamedi wa tsena ka nna ba dikarata tsena tse phahameng tsa boleng bo phahameng Hallelujah. Hallelujah. aka ka kopa mokamedi momamedi re se re ya lentsweng la modimo o re mokamedi ke kopa wena Potlake. o potlake O potlake. o ya ho mme O potlake. ho mme Ah. ke kopa be wana ya mofandreng mme kenye monwaneng wa hae ntate Motau le kapete 321 momamedi re se re fihlile mo re yang teng re se re hatile hantle ntate Motau ne ke itse o ye 3. ntate Motau ke kopa o ye ho 521 le 321 521 521 ntate Motau jana re botsa molomo wa Jehova mohlankana ena hore ke etsa mme wa ka hantle Hey. mme yang kisitse lefatshe Okay. ntate Motau ngwana jane re phephetsa ngwana e mong le e mong Hey, maine. Auka, O kae mmao? mmao mosile kae O etsa eng? o mo etsetsa eng mma Ah. mme yena ya ileng a itela bakeng sa hao O kae? mme yena o kae O kae? mme yena o jae mme yena o dutse hantle na ka hara dipula tsena tse nana e le ntlo ya hae ha e nene na mme yena o kae mme yena maobane ha o nopula na e tsa matsapa mme yenwa Ah, ha, ha. ntate Motau re a phephetsa ke kgolotso ho e mong le e mong mme yena o kae ntate Motau ka bomadimabe ho na le bomme ba seng ba dutse ka bohloko bo re ngwanaka a bua mantswe a hore ke a loya ebile ke nna lokwalang mamati ke nna etsa ntho tsa hae di seke tsa tswela pele mme yena hore ka tlisa ngwana lefatsheng ngwana a bua dintho tse tjena potso ke ena mme wa hao kae Ah, maine wa mata. hantle Wa tsamaya jwang? mme wa hao dutse hantle O ntse re mmao wa loya. O kae mmao? mmao yenwa ya entseng mekutu na le mohlano o no hlaha mpe mmao a ema ka pele a re seng ka ngwanaka Hey! hantle sebe sa hao ya re ha qeta kwala monyako a o kgalemela o beha hantle ka yona mme wa hao kae o mo tshwere hantle Maine. ha kgone le ho ya tleliniki ha kgone ho ema Ah. ho ya hodimo le tlase Ah. koloi o robala dihotele mmao ka hara dipula tsena mosadi wa modimo ntate Motau o na le matsatsi a mararo Ah, maine. Ah, maine. Tsamaya mfuki. Palama. Ah. a re mookamedi ke kopa o nthusa Ai. thusa bakeng lena ho na le mme ntate Motau ke ala Bloemfontein e re ke ya moraonyane bo Pietersburg ke ye kang ane bo Hope Town Hey, hey. ke tla pota kang ane ka bo Kimini ke nyolohe ka jeno ha ke se Botswana Hallelujah. kena Botswana ke kena hohle metseng ya Botswana ke kena hohle ditoropong Ai. o qetetse neng Etetsene. Ah. Ah. ntate Motau ke kopa ho bua nnete ho na le ditshiu tseo ke sokolang ke hopola mosadi moholo ke re ka matsatsi a tswalo Ah, maine. o ba tlwaetse hore letsetsa ka morao hora ya 12 bosiu a phetle lehodimo ka thapelo Ah, maine. a re ntate ha o tla wa mpolokela bona ke na le potso ke ena o mo qetetse le mme wa hao O buile neng le yena?
Ya, maine butle man. Ha! O monate. Pelo ya hao e faseleditswe leihlo. Hey! Hlokomele ska re ha hore wa fumana thotse ntate Motaung. Ke leka ho ekisa pelo hona jwale. Askisi man. E sale kwatela mmayo. Ah! Pelo e sale fulalla. Ah! Taba yeo tjhikilweng ho yona. Lefika le wa kgephuhileng ho lona. Ai! Hana yona. Moruti wa ka. O tla ema le yena nakong ena e mahlonoko ya mmawa o botsa potso ena o mo qetetseng o qetetseng lentswe la hae mohlankana re bua le wena le ha o ka wa kwana seyalemoya o utlwile karolo e qalang o qetetseng. Ha! Psalm 127. Psalm 127. Bonang. Bara ke lefa la Jehova. Mme popelo ya mosadi. Mme tholwana ya popelo ya mosadi ke moputso. Bara ke lefa la Jehova. Oh yes, sir. Oko ya mma. Yena ntate Motaung ha e le modumo wa eng kapa eng. Ha e le modumo wa eng kapa eng le dilemong tse mme wa hae a leng ho tsona. Ore le ha sa tsofetse. Le ha sa. Yes. Nka thabisa pelo ya hae. Ha nka hlaha hantle. Ha ka dula hantle. Ntate Motaung ke mang ya tshwanetseng ka morao ho lenaneo lena re ha mme wa ka dula hantle. Pelo ya mme wa ka ha e ka ya thaba. Mme wa ka ha ka phela ka kgotso. Ha ke tsebe ke mang ya re buang le yena. Moradi. Ma ke neng a o khotsa. O hadile metse ya banana ba bang. Basadi ba bang o kena mealong ya bona. Ma o hlotse o bolella ha re ngwanaka ntho o e etsang o nkile peke o itjhekela dibitla. Uri, hey, mo Psalm bonang. Bara ke lefa la Jehova. Mme tholwana ya popelo ya mosadi ke moputso. Potso ke moputso ke ntho o e thabelang. Hallelujah. Reward ke ntho e etsang pelo ya hao e tlole ka ntate Motaung ka kgaphatseho ya nyakalo. Ha, maine. Potso ke ena na mme wa o fumane moputso. Aish. Na.
Na. Yeah. Maine, pali ena. Re ile ra etsa tshepiso. O mo mamedi ore. Tsatsi le leng re tla khutla. Le hona jwale ke mono, ha re so iqeti. Ai so fele. Ke moputso. Moruti. Hallelujah. Oh yeah. Ke hore bana ba tla ema le ena. Tibello ke hore bana ba tla etsa pelo ya hae thaba tibello. Ke hore pelo ya mmelo. Ntate Motaung ke na mela etsana na. Ke na mela etsana ngata. Yo ke ka khona ho ya raba ere. Ke maine mfelehetse. Ba molaetsa Ntate Motaung. Ale ke kopane mfelehetse le Ntate Motaung. Ha. Yeah. Re le bitleng na mme wa. Maine man. Motaung. A re koparele. Le bitleng. Re le ena hona le taba. A ba hlang ho ibua le mme wa ha. Bathong. Mo tsikena. Ha ke ta mo re moruti maine. Ha ke ba moputso mo tle ho mme wa. Ehle. Ha ka mputso fela ha ke re ho yena. Hey. Mme ke kopa tshwarelo. Ore na mo kamedi ha tloa. Hey. O potile ho ka. Ha, maine o reng jwale? A tsama ka tsela e feng hara ditsela tso. Maine. Ha fihla lapeng a kokota monyako mofi. Empa ke a tshepa re tla ya ho yona. Potso ke ena. Momamedi ke na official page. Ke na official page ya rona ya lesedi. Ach. Ya le boteng la rona. Yeah. La moya wa. Ntate Motaung ke kopa. Bana bohle. Mme a ke bua ka ngwana ha ke bue ka ngwana monyane. Ye mo le ye mo. Moruti wa ka. Ya ntseng a na le mme wa hae. Yo mme wa hae ya fitileng fatsheng. O bolela ke re Ntate Motaung. Afrika Borwa kaofela hona jwale. Hallelujah. Lesotho kaofela. Ye mo le ye mo ya utlwana no le na phamisa matsoho a hao. Ntate. Modimo a ka re utlwile. Pale ya moshanyana. Ya tsebang tlhoko ya mme wa hae. Ntate. Le botsofading ba mme wa hae. O ntsa rwetse tlhoko ya mme wa hae pelong ya hae. Re thuse rona hona jwale. Re sa utlwile lentswe la hao. Bomma rona ha ba ba ntse ba phela. Re be moputso ho bona. Re be sala re dipelong tsa bona. Ntate re be reward. Ntate wa ka meyeng ya bona. Yeah. Ntate ba be le kgotso. Ba phutholohe. Oh yes. Ha. Ntate ke a rapela. Re be moputso. Re be monko monate. Re be sehlabelo ho bona. Modimo re ska ba monko mobe. Re ska ba peni. Re ska ba utlwa. Re thuse ntate re a rapela. Ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Moruti maine. Ha re fe Modimo. Sebaka itse mosebetsi. Amen. Yo. Ngombeshi. O ka e reka. O le reke lenaneo lena. Ke a leboha.
ena ke nako ya moruti ya tshebeletso. Tshebeletso ya rona ya hoseng mona. Hey! Khotso bana beso. Ai. Ke a leboha. Modimo ke 011 714 1249 o ka le reka. O ka reka lenaneo lena 011 714 1249.